Millega sa tossu teed? Männikoorega. Männikoorega. Kaua põleb. Mm. Kui tõtsid, et hästi põlema saab, siis kustab päris ära ka. Kuuse oma ei kõlba. Kuuse oma jääb mingit pigi. Mm-hmm. Ja lepp, pehkind leppa ei või midagi. Pehkind lepp kõlbab ka ja ütleme muud igasugused koored, no peale kase oma. Mm-hmm. Need kõlbavad ka, aga puit põleb kiiremini ju. Et puu koore tossab kõik aega. Jaa. Aga näe siin enne see... Tänapäeval kasutatakse neid puidugraanuleid ka. Mis sa võtled? Pelletid? Pelletid, jah. Ei ole proovinud, mul ei ole käepärast ja teevad mingisugust konteinerit ja raatsi ka nagu osta, et nüüd hakata proovima. Ma ei ole ka veel proovinud, aga mul on plaan. Aga poes on mingisugust ollust müügil ju tegelikult, mis sul üldse sisse käib. No see ongi sisuliselt pellet. See, oh. Aitab, kui ma vahtun selle ära. Action. See põlemine, põlem saamine on kõige suurem probleem. Et kui üks võib põlema jääb, siis on juba korras, siis ta enam ei kustu. Nii.